В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Махачкъалада Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Алексей Гьасанован руководстводик кваз Дагъустандин территорияда коронавирусдин вилик пад кьадай оперативный штабдин заседание кьиле фена. Заседаниедал республикада тешкил хьанвай санитарный ва эпидемиядин гьалариз, коронавирусдиз акси серенжемар кьабулуниз, гьакӀни ерилу медицинадин куьмек агакьаруниз ва агьалияр вакцинация авуниз талукь месэлаяр веревирдна. Алексей Гьасанова къейдна хьи, регионда, гьа вири уьлкведа хьиз, коронавирусдихъ галаз алакъалу гьалар четинбур я, амма гуьзчивилик кутаз жедайбур я. 8 лагьай февралдин делилралди цӀийи коронавирусдик начагъ хьайи 726 дуьшуьш хьана. Гьафтедин къене 5000-далай виниз инсанар начагъ хьана. На сегодня в больницах отмечается 15-процентный рост по сравнению с предыдущей неделей. Коечный фонд должен быть готов для оказания медпомощи. Сегодня развёрнуто всего 3800 коек. Учитывая, что сегодня пациенты переносят заболевание в лёгкой или бессимптомной форме и в основном лечатся дома под наблюдением, мы просили муниципалитеты выделить транспорт для более оперативного лечения амбулаторных больных. Алатай оперштабдал кьабулай къарар кьилиз акъудуникай Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Мурад Къазиева суьгьбетна. Республикада тешкил хьанвай гьаларикай Роспотребнадзордин Дагъустандин управлениедин руководитель Николай Павлова галай-галайвал суьгьбетна. Начагъ хьайибурун гзаф кьадар 30–59 яшар хьанвай агьалийрал къвезва. Начагъ жезвай аялрин кьадарни агъуз аватзава. Проведены обработки практически по всем очагам. Да, за две недели было выявлено 7660 бытовых очагов. На сегодняшний день причинами продолжающегося распространения инфекции является систематическое несоблюдение противоэпидемических мер и действующих ограничений, в том числе несоблюдение масочного режима. Мы это видим на самом деле повсеместно. Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Татьяна Беляевадини заседаниедин веревирдерик вичин алаваяр кухтуна. Возросло количество проводимого тестирования, в том числе с применением экспресс-тестов. За последние 5 недель не зарегистрировано случаев невыполнения должного объёма тестирования в медицинских организациях республики. И республика в целом удерживала необходимый темп тестирования. Алексей Гьасанова муниципалитетрин руководителрин рикӀел агьалийрихъ галаз профилактикадин рекье тухузвай кӀвалах гужлу авун герек тирди мад сеферда хкана. Ада абурун фикир жезмай кьван гзаф тестар тухунал, вахтунда абурун анализрин жавабар хтунал, кьилинди агьалияр вакцинация авунин кӀвалах йигинарунал желбна. Иллаки и кар-кӀвалах лап агъуз тир еришралди физвай Гуниб райондиз, Южно-Сухокумск, Избербаш ва Дербент шегьерриз талукь я, лагьана Алексей Гьасанова. Госъуллугърин портал аялар ва жаванар патал лап къулайбур жеда. Гьукуматди 14 йис хьанвай жаванриз порталда масадан куьмек галачиз регистрация ийиз жедай мумкинвал гудай къарар гьазурнава. Вичин хсуси учётный записдин куьмекдалди жавандивай электронный дневникдиз гьахьиз, къиметриз килигиз, ганвай кӀвалин кӀвалах чириз, са гафуналди герек тир вири информация къачуз жеда. Идан гьакъиндай Россиядин Федерациядин гьукуматдин председатель Михаил Мишустина вице-премьеррихъ галаз тухузвай совещаниедал малумарна. Подготовлено постановление правительства, которое позволит подросткам от 14 лет самостоятельно регистрироваться в системе, а за тех, кто младше, это сделают их мамы и папы. И ребята будут пользоваться сервисами через личную учётную запись. Ну, например, чтобы зайти в свой электронный дневник и посмотреть оценки, узнать домашние задания, либо информацию о поступлении в учебное заведение. Это важное законодательное изменение избавит детей и их родителей от посещения инстанций и сбора документов. Порталда регистрация авун патал жуван СНИЛС, паспортдин делилар, мобильный телефондин нумраяр ва электронный почтадин адрес къалурун лазим къвезва. Каспийскда цӀийиз туькӀуьр хъувунвай роддом кардик кухтунва. Гуьрчег ва вири къулайвилер авай пуд мертебадин корпусда 80 койка ава. Ина ханвай таза аялар ва абурун дидеяр патал хсуси реанимациядин отделение ава. Мадни мукьвал тир планра роддом алава яз алай аямдин медицинадин техникадалди тадаракламишун ава. Роддом цӀийи хъувунин кӀвалахрин ери Дагъустандин здравоохранениядин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Татьяна Беляевади ахтармишна. Капитальный ремонт проводился здесь 2 года. И сегодня это обновленный родильный дом с комфортными условиями, отвечающими всем санитарно-эпидемиологическим требованиям. Этот роддом был для нас большим подспорьем, потому что один из первых он был развернут под оказание помощи ковид беременным женщинам в первую волну ковидной истории. Затем мы перенесли ковидный госпиталь в другое лечебное учреждение для того, чтобы завершить здесь ремонтные работы и для того, чтобы он мог начать свою работу как родильный дом для женщин города Каспийска. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Манвел Мажонца малумрайвал, шегьердин къулай шартӀар тешкилун федеральный программадин ва яшайишдин кӀвалер ва шегьердин шартӀар милли проект кьилиз акъудунин сергьятра аваз, Дагъустанда гьаятрин территорияр аваданламишунин кӀвалахар пландик кутунва. Манвел Мажонца къейдна хьи, Махачкъаладин 23 гьаятдин территорияр аваданламишунин кӀвалахриз 1 миллиардни 726 миллионни 327 агъзур манат пул чара авунва. Чешмедин делилралди, проектдин сергьятра аялрин ва спортдин площадкаяр эцигда, тротуарар, эквер тухуда, зирзибилар гадарда, урнаяр ацукьдай скамейкаяр эцигда. Гила коронавирусдин гьаларикай. Мяренхуьруьн районда ковид-19 тӀугъвалдикай хуьн патал аялриз прививкаяр ийиз башламишнава. Идакай вичин инстаграмдин чина райондин кьил Фарида Агьмедова малумарзава. Вичин аялрин сагъламвилин къайгъуда авай диде гьеле вакцина чав агакьдалди хабарар кьазвай. Вакцинадин гьакъиндай чна информация ганмазни, дишегьлиди вичин аялриз рапар яна, ам амай диде-бубайриз чешне хьана. Адалай гуьгъуьниз мад вад аялдин диде-бубайри чпин аялриз вакцинация авун патал тӀварар кхьена. Къуй чи вири аялрихъ сагъламвал хьурай лугьузва Мегьарамдхуьруьн райондин кьил Фарида Агьмедова центральный больницадин чина кхьенвай малуматда. Дагъустан Республикадин Роспотребнадзордин делилралди, 8 лагьай февралдиз Дагъустанда коронавирус акатайбурун кьадар 77685-ав агакьнавай. Эхиримжи юкъуз коронавирус акатай 726 кас дуьздал акъудна. Гьа са вахтунда духтуррилай начагъ хьайи 67426 кас, эхиримжи юкъуз 524 кас сагъар хъийиз алакьнава. 1804 кас амайбурукай чара авуна, изоляция, кӀвалера ава. Дагъустанда коронавирусдик 3364 кас, эхиримжи юкъуз пуд кас кьена. Гъилевай йисуз республикадин яратмишдай интеллигенциядин векилри тӀвар-ван авай артист, драматург, яргъал йисара СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин Госмуздрамтеатрдин художественный руководителвиле кӀвалахай Эседуллагь Сеферуллаевич Наврузбекован 80 йис тамам хьун къейдзава. Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекада и вакъиадихъ галаз алакъалу яз Къенин гаф лишандик кваз юбилярдин уьмуьрдинни яратмишунрин рекьиз талукьарнавай выставка ачухнава. Ам кьве паюникай ибарат я. Сад лагьай паюна тамашачийриз драматургдин публицистикадин эсеррихъ галаз таниш жедай мумкинвал ава. Эседуллагь Наврузбеков Россиядин писателрин союздин член тир. Адан гъиликай винидихъ тӀварар кьунвай ктабрилай гъейри, хейлин драмадин эсерарни хкатнава: Санитар, Шарвили, Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед, КӀири буба, Аквариум, Гьажир гада я. ТӀвар кьунвай драмаяр чи милли театрдин сегьнедилай тамашачийри хушвилелди кьабулайди рикӀел хкизва. Кьвед лагьай паюна эцигнавай ктабри, газетрини журналри юбилярдин уьмуьрдин рехъ ачухарзава. Ам 1942 лагьай йисан 25 лагьай январдиз СтӀал Сулейманан райондин Векьелрал дидедиз хьана. Гьеле аял вахтарилай адахъ вичин жуьредин юмор, кьетӀен кьатӀунар ва къилих авай. Хуьре мектебда кӀелна, армиядин жергейра къуллугъна хтана. Ада Москвада ВГИК, ахпа аспирантура, гуьгъуьнлайни государстводин театральный институтда режиссёрвилин кьилин курсар акьалтӀарна. 1988 лагьай йисалай ам театрдин кьилин режиссёр ва художественный руководитель тир. Санлай 40 йисалай виниз вичин уьмуьрдин рехъ ва алакьунар Эседуллагь Сеферуллаевича неинки лезгийрин, гьакӀ Дагъустандин халкьарин меденият вилик тухуниз бахшна. Уьлкведин жуьреба-жуьре театрра эцигайбурухъ галаз санал лезги театрдин сегьнедал ада 70-далай виниз тамашаяр эцигна. Милли театрдин искусство кьетӀен агалкьунралди девлетлу хьана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.